Tahukah kamu bahwa suara langkah kaki yang renyah dan ikonik yang sering kamu dengar dalam film dan acara TV saat salju tebal, hampir tidak pernah merupakan rekaman salju sungguhan. Dalam dunia voli pembuatan efek suara, suara salju dibuat dengan cara meremas sekantung tepung jagung atau pati jagung. Tekstur halus dari bahan kering ini ketika dikompresi menghasilkan suara crunch yang sangat meyakinkan dan mudah dikontrol untuk sound mixer. Jauh lebih baik daripada mencoba merekam di lokasi bersalju yang dingin dan berangin.